nii , Olen Things You Are , mängi nüüd sellest harmooniast , mida sa varem mängisid , parema käega kõiki akorde , eks , või kõiki akordihelisid . et filtreeri nendest välja ainult tertsid ja septimid . esimesed kaks akordi selles vanas noodis on praegu F-moll ja bemoll , et las neid olla ka seitsmed . F-moll seitse on selline , eks . praegu siit vaatasid , siis tegelikult need tertsid ja septimid liiguvad üksteisesse väga-väga sujuvalt . tõstsin niimoodi välja , kogu aeg siin mingisugune mõni hääl liigub . jällegi väga niisugune ühtlane liikumine . Tegelikult siis peaks olema B timm , mitte A timm . esmalt siis . ja kui see lõpus jääb mõni akord seal nagu ebaselgeks , siis las ta olla . aga enam-vähem , noh , said ilmselt siit selle vihje , et kuidas neid akordihelisid siit omavahel ühendada . et see läbinägemine tegelikult , see ei ole üldse lihtne